Цыппорӕм скъолайы чи кусы, уыцы физкультурон центры инвалид-хъомылгӕнинӕгтӕн абон балӕвар кодтой инвентарь. Сӕ тренеры курдиатмӕ гӕсгӕ сын Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад фехтованийӕн алцыдӕр балхӕдтой. Ӕдӕппӕтӕй бахардз кодтой иу милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Ахӕм амал сӕ къухы бафтыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы фӕрцы. Мадзал архайдтой республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан, стӕй горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Спортсменты ныййарджытӕ сӕ фӕбузныг сты, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр сӕ сывӕллӕттӕн спортмӕ ӕмхиц уӕвын ӕнцондӕр уыдзӕн. Уӕдӕ сӕ тренировкӕтӕ дӕр фӕхъомысджындӕр уыдзысты. Ныр сӕм алцыдӕр ис, цӕмӕй алыгъуызон ерысты сӕхи ӕмбӕлгӕ хуызы ӕвдисой. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕна, цӕмӕй хуыздӕр заниматься кӕной ӕмӕ сӕ чи кандидат суыдзӕн, чи чемпион суыдзӕн, иу нӕм кандидаттӕ дӕр ис. Мӕ Хуыцау зӕгъдзӕни мӕ сӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх ацӕудзысты мӕ будущем сӕ паралимпиадӕ ист дӕр рауайдзӕнис. Мӕ сӕхицӕн дӕр хорз уыдзӕни, мӕ Сакуржинейӕн дӕр, мӕ республикӕйӕн дӕр сӕ бон у мӕ исты медальтӕ дӕр ӕрхӕсдзысты. Мӕ глава республикӕйӕн дӕр бузныг, кӕй сын баххуыс кодтой ремонтӕй дӕр, пандусӕй дӕр, алцыдӕр сын сарӕзтой.